Komoyon diti mogisusuai o topurimanan, toririmo do tosindualan. Kada kotomou haro sondihon, haro sondihon nogi tambalut, Yesus kasasarit korongou momoduli. Aiso koiran sinumon dau, kada kotomou Yesus no sondihon. Magangat oku dati dot misiso id suang do sambayang. Kinorohingan id suang kerajaan sorga, kosuabon diti insan po kopogiampai yahai maya diti kebaktian, om ahakon yahai gisom dot i nopo i ginawo dahai nga misiso om mandad yahai om monorimo yahai di boros-boros nu. Iti no sambayang dahai id suang ngaran Tuhan Yesus. Amin. Okey, kounsikou do kinopogiampayan dati di Sabat do baino. Om singkakat oku no moti dati di khotbah nga, apa di milo kopio dondo, terpaksa do poingirikau po di kasari. Milo nopo do gia om iti nopo do khotbah nga poingkakat bo, ki. I nopo i renungan do kosuabon, i minsusuab om poirikau, iyo dit milo i nga iti nopo khotbah om miagal dadit mingkakat dadit tosorou ku ti nga, apa di milo kopio dondo. Oh, moi daa dot Sabat nopo do orikot nga poingkakat daa dondo. Okey, jadi iyokoyu poingkukuro ko iyokou dondo? Songingingkakat, toi ko songingirikau, songilatan, i korita, hinggo nopo kinoiyonon dati nga puji Tuhan tu haro kosiwatan dati dot miampai tokou id suang do kebaktian do kosuabon do baino. Jadi, puji Tuhan nogi tu soira nopo mintong oku di id suang dot, contohnya Facebook, nga ogumu iti kinoiyonon dot timpu dondo, i milo popoindalan iti khotbah online. Om sudah pasti koubasanan po nga mantad Manggatal, mantad do Kapayan, mantad do Gereja Likas, om haro nogi it channel mission sendiri maya di rakaman. Jadi hinggo-hinggo tokou nopo nga hino tokou do mampai diti kebaktian dot milo dati do poindalanon dot monikid Sabat, monikid tadau. Jadi yati nopo id suang do Dusun Ministry nga monikid kosuabon pukul 5 do minsusuab. Mosik tokou, miampai tokou id suang dot pelajaran monikid tadau, om tumbayaan oku dot iyokoyu nga kopuriman dot berkat nopo Kinorohingan om miampai kasari dati monikid tadau. Soira do opurimanan dati do monikid kosuabon. Okey, Sabat nopo baino nga pelajaran nopo dati om mongigit do tajuk mongoi tokou dot seruan dot Seventh Day Adventist sompomogunan, "I will go," ka. Nu di lo Dusun? I, yoho, will, mongoi oku, ka bo lagi, mongoi oku, ka. I will go. Jadi, montok nopo ponimpuunan iti I will go, otopot nopo i po dahai awal tahun iti bo nga haro nopo kobolingkahangan, om iti nogi di Sabat kumoduo diti baino tokou dot kaanu maya iti khotbah Dusun, om maan tokou do pointalango iti I will go. maya' do hiti'd Dusun Ministry dot kosuabon do baino. Jadi kounsikou dit ongo tambalut-tambalut, tompinai-tompinai dati' dot kaanu do mampai dati'd isuang dot kebaktian do Sabat do baino. Okey, haro ti iso ot nawayaan di murid-murid Tuhan Yesus di laid. Om sokiro nopod intangan dati' hilo'd Osuau Channel nga' iti nopo pelajaran nga' nombalan ku no do minongoit. Nga' soira' nopo di dot nokointalang diti "I will go", om orohian oku di dot iti nopo pelajaran nga' poimbulayon kagu, om maan toko no potunudo' iti pagangatan dot SDA sompomogunan dot poingkukuro hiti'd "I will go" maya' ilo'd pelajaran dati' do kosuabon do baino. Isuang dot Lukas 8 ayat 4 gisom dot 15. Jadi, isuang dot Lukas pasal 8. Lukas pasal 8, pelajaran dati' mantad ayat 4 gisom dot 15. Hilo' nopo nga' minongigit dot ai tulu dot perumpamaan tentang seorang penabur. Ponukadan montok ot songulun i mananasad. Boroson toko nopo lo mananasad ilo' id dati' koubasanan nga' iti no bo do petani ilo' bo. Okey. Iti mananom-tanom. Maan ku nopo di terjemahan bebas ai ayat dati', korotion dilo' ayat dati' isuang do boros Dusun om sokiro nopo orohian kou om mai dati' ukabai isuang dot Lukas pasal 8, poimpuunon toko lo ayat 4. Antakan nopod ogumu tulun dot ohuyud po di do rumikot, i tulun-tulun mantad do id kota-kota mongoi amung kumaa di Tuhan Yesus, poboros nodi isio do maya' dot iso o ponukadan. Ayat 5. Haro songulun o mananasad, sinumoliwan isio moi papasasad id dit linso-linso do haro'd id dau. Suai di, muayan kopio, okey. Antakan nopo minoi isio papasasad id dit linso-linso iddi, nga' haro naratu' do hiri'd disan do ralan, noulakan do tongoulun, om nogi' i tombolog nga' minoi pangakan gisom bo nai' i linso-linso do pinopinsasad dau di. Ayat kumoonom. Haro nogi' i naratu' do hilo'd tana' dot i kowotuhan. Om soira' nopo do sinumuni, isio nopo di nga' a' kaanu do waig gisom dot noriou. Ayat kumoturu'. Haro nogi' kadau i naratu' do hilo'd i pogilitan id dit semak duri, kobulungkutan. Om i nopo di kobulungkutan iddi om sinumuni miampai dit sobul-sobul id dit linso-linso ngai', minonidung gisom dot napatai di. Ayat kumowalu'. Om haro nogi' naratu' do hilo'd tana' di osonong, gisom bo sinumuni, minonguha' dot 100 kolipat. Mantad iddi, katalib nopo i Tuhan Yesus dot minoboros iyo di nga', isai nopo dokou i kitolingo om mokinongou, om pokinongohon no dokou ti boros iti ka. Soira' nopo di noi uhoto' do nunu di rati ilo' ka, nunu di rati ilo't noi pasasad id disan dot ralan, i kowotuhan, i kobulungkutan, om i tana' do osonong. Iri di poguhatan dit murid-murid di Tuhan Yesus. Simbar nopo disio nga', Montok nopo dokoyu nga nonuan dot karunia do mongilo'd karajaan do Kinorohingan. Nga montok nopo tulun-tulun do suai, nga iti nopo nga numaan poumpamao, numaan ponukadai, moi dot hali pia'd kokito yolo nga, hali pia mintong yolo nga a yolo kokito, hali pia pokinongohon diolo nga a yolo karati. Ka. Jadi ilo di awayaan dati do baino. Simbar nopo di Tuhan Yesus dot nunu di komoyon dilo perumpamaan dit i mananasa dilo. Ayat 11, iti no di rati id dit benih, bibit. I nopo i benih di nga boros do Kinorohingan i pinasasad. Ayat ko-12. I nopo i naratu do hiri'd disan do ralan, nga i nopo i tulun iddi om nokotorimo di boros do Kinorohingan, pinokinongou diolo, nga rikot no di rogon minoi panganu di boros iddi id suang do ginawo diolo, gisom dot iyolo nopo diddi nga ando otumbayaan om ando nasalamat. Jadi iri di naratu id hiri'd disan dot ralan. Milo di ngoyon panakaho do rogon. Kumoduo, ayat ko-13. I nopo di naratu do hiri kowotuhan, nga i tulun-tulun di soira nopo korongou di boros iddi, nga minonorimo yolo miampai do otood, nga yolo nopo amu minomugamut. Otumbayaan yolo do oruhai, soira do nakawaya iti pogumbalan, nga yolo nopo di om nokomuratag. Okey. Kumotolu. I nopo i naratu di hiri kobulungkutan, nga nokorongou di boros iddi, om id suang dot kosunion diolo, yolo nopo nga otomping mantad id dit kobolingkahangan do pomogunan, mantad dit kahaharaan do pomogunan, koposion do hiti pomogunan, gisom nopo, gisom di dot yolo nopo di nga a di minongua. Om kumoapat, ayat 15. I nopo di hiri'd naratu dot hiri'd tana dit, nu ka di tompinai diti, nu dit tokito ku, tompinai Sherwin. I nopo i tana dot osubur nga i tana dot oluhub, ka sio gi, kounsikou kumaa dia. Jadi i nopo di hi naratu do hiri'd tana dit oluhub nga minokinongou di boros do Kinorohingan, pinoopi diolo id suang do ginawo, it osonong gisom do minongua i boros do Kinorohingan id suang do koposion diolo. Tu om ilo nopo dadi nga bagal no dadi ki. Nga maan tokou umbalai papanaru-naru lah. Okey. Jadi ilo nopo di komoyon do Kinorohingan ilo nga iti no i komoyon dot I will go. Mongoi oku ka. Koubasan nopo dati soira oroitan iti I will go ka, nga osorou nopo dati om moi tokou panginjil ka. Moi oku dihilo, aku akan pergi. Maan nopo dati pokinongou i lagu nga aku akan pergi. Kokito ku di tulun dot ongosusa ka. Nga montok nopo panambarasan dati do kosuabon do baino maya iti Dusun Ministry dot I will go, nga magangat oku dokoyu dot iti nopo I will go nga id suang do koposion dati do timpu dondo. Haro lo apat o pinonukadan do Kinorohingan, hinggo iti nopo korohanian dati nga numaan paagalo dot id apat o kaantakan. Kumoiso nopo nga haro ti nokorongou ti boros Kinorohingan, nokorongou-rongou i nga ujung-ujung ot ai di tinumanud. Om koubasan nopo nga iti i maan tokou poindalano. Soira do mongoi tokou id iso kinoyonon om ka nopo dati, korongou po yolo ka. Korongou po yolo om i nopo ndo i kumaraja nga Roh Suci nondo ka. Om soira nopo do orikot i popotikid di buku-buku rohani, ngon tokou nondo potikid do om ginawo nopo dati nga otikidan po yolo', pologoson no daa dati'd i nopo i moboros nga' i buku om uhupan i di Roh Kudus ka. Om haro i katapatan iddi gi. Haro i kasanangan, haro katapatan do miagal iddi. Nga' i nopo di hit kobolingkahangan do okito dati' dilo' nga' haro lo moi pagahau, haro lo rogon. Okon nopo ko' i rogon do i tinan kopio nga' haro ti tulun-tulun do milo'd suhuon, milo binsuhuon ilo rogon do moi pangahau di boros-boros do Kinorohingan kumaa dati', i korikot kumaa dati'. Om aku po nokoumbal dot moi ponguhot di tulun-tulun do notikidan, contohnya i buku misionari, aku po nokoumbal dot moi uhot diyolo' om poingkuro o kinotutukon iddi kinapanahakan dati' ti buku-buku rohani. Haro nangku dot nakataam diyolo' ri, pinatahak kagu diyolo' kumaa tulun do suwai, toi ko' numaan diyolo' popio', toi ko' otopot kopio numaan diyolo' intangai, om haro di ginawo diyolo' do mongiralom iti boros Kinorohingan. Nga' sorohon no dati' dot ilo' nopo't kotumbayaan dot kumoiso' ilo' nga' atagak toko' nondo id suang dot kobonaran do Kinorohingan. Jadi, I will go do kumoiso', ilo' no hi natagak, nangatagak toko' id suang do kobonaran tu' nahau id di rogon. Om ino po i wakil-wakil id di rogon iddi nga' ogumu', iti tulun sopitulun nga' milo'd sumiliu do wakil do rogon. Haro no daa it mumbal daa mimpuun dot balajar do boros Kinorohingan. Piro-piro no tadau dati' do Bible study nga' sigog ka nopo dot, anu di siyo moi di. Mada' ku noddi, siou tu' a' ku noddi kasiwat ka. Milo dati' boroson dot nahau di di rogon. Buli jadi ino po i sinuhu di rogon nga' i molohing disio, i tambalut disio, bahkan mungkin i koruhang disio nosuhu di rogon no moi pogodu id di koruhang toi ko' i tanganak do tumilombus id suang dot tumanud id dit minsingilo id di kobonaran. Jadi ino po dihit I will go do hilo' nga' notingkadan di. Miagal dadi dit nakamanang o di rogon tu' ino po hit ponukadan do kumoinsan nga' naanu disio, noigitan disio, nahau dau. Haro kagu tit I will go do kumoduo. Iti nopo I will go do kumoduo nga' haro ti tulun do kotorimo di boros do Kinorohingan, otood dilo' do kotorimo, nga' piro-piro ni linaid om korongou dati' nga' nokotongkiad no mantad do kotumbayaan. Soira' nopo do nokotorimo isio di boros do Kinorohingan, mungkin do no gisom do nabaptis isio, nakapanahak ngai' isio kosaksian dot otood oku no nokotorimo Kinorohingan no poingkaa om poingkaa di pangalaman ku ka. Haro no tongo sontoun korongou dati' nga' a' no pointanud dot id suang do kobonaran. Ino po dit I will go do hiri di nga' oporlu dadi do haro. Kopuriman toko' nopo di, iyati' nopo ti om hiri toko' kinoiyonon i dit nokotorimo di boros Kinorohingan nga' adi gumamut i kotumbayaan dati' om I will go toko'. Haro dadi lo I will go do hilo'. Mai toko' po potilombuso' do kumotolu. Ilo nopo di kumotolu nga' nokotorimo di boros o Kinorohingan nga' ipogilitan toko' di tulun-tulun dot a' otumbayaan do Kinorohingan. Okon nopo ko' ipogilitan toko' diyolo' nga' notuntugan toko' nogi tit kahaharaan do pomogunan, iti korohian do pomogunan, gisom bo iyati' nopo di nga' nosidung, nosidung diti kotumbayaan dati'. Ino po di kosuab nga' haro di, haro hi minanahak do komen dot, ai, poingkukuro dot haus ka, ki. Tu' ino po gia hi pagangatan dati' di kosuab nga', ai, ka nopo om nunu nopo it awayaan dati' monikid tadau nga' iri nopo di om popokito'd pagangatan do Kinorohingan kumaa dati'. Jadi ino po i pagangatan Kinorohingan kumaa dati' Nga' buli jadi lumaang toko' nga' pagangatan Kinorohingan. Sokiro'd modop toko' nga' pagangatan i Kinorohingan ki. Bahkan do tumai' pia. Buli jadi iri nopo nga' pagangatan do Kinorohingan kumaa dati'. Nga' montok di nokotanud nogi dondo mungkin adi kopio karati'd nunu di ngai' kaitan ti tumai' do pagangatan do Kinorohingan. Nga' obuli ko mintong kagu dit live di pukul 5 di kosuabon om orotian i no dati' ki. Jadi pagangatan nopo di Kinorohingan do hilo', pukul 6 ti nu ka. Pagangatan nopo Kinorohingan kumaa dati' dilo' nga' it I will go do hilo' nga' iyati' nopo nga' kotoguang toko' gia tit kaantakan-kaantakan do pomogunan. Okon nopo ko' it ongo tambalut. Ngondi po ko' it i haus ka di tinu di ki. Iri nga' iri ni di antara di kosidung diti korohanian dati'. Okon nopo ko' iri nga' iti korohian do pomogunan. Nga' milo'd osiliu dot i kosidung i di kotumbayaan dati' do sumuni. Hali' pia ndo'd a' apatai nga' a' ndo mongua'. Tuawa' nopo'd osidung om a' no moti mongua' ki. Kumaapat, i nopo di naratu'd hiri'd tanad. Nu gai ti nu di oluhup kari di. Aku di nolihuan ku no, nahawan no tu garang. I nopo i aratu' do i hiri'd tanad oluhup, osubur nga' sumuni. Om okon no ko' insan induo nga' inghatus kolipat tua' dau. Jadi ilo' no dadi kerohanian-kerohanian ilo'. Iyati' nopo didi om keperluan nopo di dati', i nopo dadi maan toko' dondo nga' oporlu toko' dadi lot I will go. Hinggo ngoyon? Moi nangku ponginjil, moi nangku pirikot do sompomogunan, keperluan nopo dati' i kumoiso' kopio, i kopogulu kopio do tumanud dilot menyahut toko' seruan dilot I will go. Kumoiso', kopuriman toko' nopod i nopo hit iman rohani dati' nga' i hiri'd disan do ralan, sikapai no dati' mogidu' mantad di rogon. Mada' toko' nod i nopo i rogon nga' korikot do damot do moi pomurut dati'. Gisom dot atagak toko' sogigisom mantad di kotumbayaan. Om opurimanan moti dati' lo' ki. Tikid dati' nga' opurimanan dati' dot hinggo kinoyonon iti kerohanian dati'. Sokiro nopod id disan toko' talun-alun, id disan do ralan, kada' dati' andado' i rogon dot moi pomurut di kotumbayaan dati' gisom do iyati' nopo nga' atagak mantad do kotumbayaan kumaa Kinorohingan. Jadi tindakan dati' do kopogulu, kopuriman ko nopod i nopo i kotumbayaan nu nga' id disan do ralan, I will go kanto. Iri, I will go ka. Mongoi oku ka, hinggo ngoyon? Kumoduo, kopuriman toko' nopod i nopo i kotumbayaan dati' nga' hiri toko' kowotuhan. Miagal di dit adi sumuni hiti kotumbayaan dati'. Keperluan nopo dati' nga' I will go. Mogidu' oku mantad diti kinosunion do iman ku'd okodou i kowotuhan. Kumotolu, kopuriman toko' nopod i nopo i iman rohani dati' nga' i hiri'd ogumu' no kosidung. Ogumu' o kaantob, ogumu' koimpit dati' id suang dot koposion rohani dati'. I nopo i keperluan dati' nga' I will go. Om i nopo i ngoyon dati' nga' i hilo'd tana' do oluhup, i iman di osubur soira' dot kongoi toko' di tana' do oluhup. Jadi pagangatan nopo dilo' i tompinai-tompinai, I will go ka nopo nga' iti rohani dati' do timpu dondo. Aiso guna dati' dot I will go ka moi ponginjil dot iti rohani dati' sondiri' nga' a' toko' po I will go. I will go iti rohani ku kanto. I will go oku, I will go o rohani ku. I will go, kono I will go. Nu gadi I will go Dusun. I will go toko'd id suang do kerohanian. Soira' nopod I will go toko' rumikot i korohanian do ogirot, tumitik toko' nopod id I will go do hinonggo nopo ngoyon. Dondo nopo ti om, a' toko' po I will go iti. Tu' soira' nopod contohnya id kebaktian keluarga, tanda-tanda nopo dati'd aiso' po it I will go id suang do hidup rohani dati' nga', ba isai dokou memimpin ka. Om ai mo pura-pura'd a' korongou tu' mada'd osuhu'. Nga' sokiro nopod I will go toko'd id suang do rohani koposion dati', isai dokou memimpin kam, iyoho' ka. A' po osuhu'd isai memimpin kam, ba kanou mimpuun ka. Nga' osusa' i moti iri ki. Iya' nopo ndo kasari'd monikid Sabat, iya' nopo pemimpin om sigog ka no mintalang id suang ginawo. Iyoho' nopo di ka. Osorou ku hi Cikgu Jason, Cikgu Jason Daik, Elder Jason, Elder Daik Lakasa hilo'd Kionsom. Monikid do korikot oku khotbah diri di laid nga' isio nopo pemimpin. Ai, om iya' nopo di pemimpin kangku. Om iyo ti no ti setar tetap dan berpencen ka sio. Otumbayaan oku'd iyati'd id suang do kebaktian, okon nopo ko' id walai ko' id gereja, nga' kadang-kadang ko' korikot toko' tit I will go dot, I will go toko' daa dit iyo di bo. Nga' iyati' nopo di nga' kolomok i semangat ki. Jadi, ino po dadi korohian dati' nga' oinsanan toko' nopo nga' I will go. Memimpin nga' mogiahau. Iyoho' baino ka nga', iyoho' moti dadi di ka. Om iya' katu' ndo'd hari Sabat ka dit iso'. Aku nodi kandad nga' duo kito katu' ka. Nga' aiso' po moti tiyo di kopio gi. Nga' ilo' no daa lo I will go toko' lo bo. Id suang do kebaktian nga' oporlu dot iti nopo I will go nga' haro. Okon ko' semestinya sumoliwan toko' no. Id suang do kebaktian nga' haro dati't I will go do maan toko'. Jadi, sebelum bo ongoi toko' di rogon, I will go. Rohani dati', opurimanan dati'd id suang do bahaya, I will go. Haro nopo i potensi i miagal ko' kaangat dati' kotongkiad mantad do kerohanian, tongkiadai dati', I will go. I will go kepada Tuhan. Jadi, lobi' po ndo dit sumambayang. Isai di sumambayang iti ka. Nga' pura-pura daa korongou. Mada'd osuhu' i. Iya' sumambayang ka nga', iyoho' nangku di hari Sabat ka. Iya' sumambayang, iyoho' nopo di. Iya' sumambayang ka nga', isio mai dokou isio. Iya' sumambayang, aya, ai di kalapus i losingo do sambayang. Haro nopo Elder Edson, tikid tadau Sabat nga' pemimpin perbincangan sekolah Sabat. Iti nga' kolomok id kotumbayaan toko'. Kolomok ko iman gi. Jadi, oinsanan toko' nopo daa nga' oporlu toko' daa dot iti rohani dati', I will go. Iti tugas-tugas id suang keluarga, id suang gereja nga' I will go. Tu' aiso' no daa ndo hit, iya pemimpin, iya sumambayang, iya pemimpin sekolah Sabat, lobi' po dit iya khotbah ka. Iya khotbah ka nga' poginadaan o khotbah. Amu' ti di obuli mamaksa' gi. A' dadi obuli mamaksa'. Nga' supaya'd a' toko' apaksa', kanou no I will go. Tu' sokiro nopod a' toko' I will go hidi nga' soira' nopo suhuon toko' nga' kopuriman toko'd apaksa'. Nga' soira' nopod ginawo toko' it manu do sumimban, suhuon ko nga' a' kai kopuriman dot, ai, iyoho' nopo ka. Poingkuro di mongunsub. Tuunsub bo po i kumoiso i elder nga' kada' andad do gisom dot iyati' nopo nga' ngontok o di rogon. Kumoiso ki, i naratu di hilo'd disan do ralan. Ino po i kopuriman toko'd i disan dot ralan toko' ti timpu dondo, i kerohanian nu nga' undali no. Insodu' toko' mantad id dit kobolingkahangan dit opurimanan dati'd ngoyon toko' di rogon. Okey, haro iso sorita'. Haro ti songulun o tanak, osuab po om korongou no sio'd ino po hi tina' dau nga' hiri'd dapur. Jadi posik isio, ongoi noddi sio'd hiri'd dapur di. Om otopot kopio'd ino po i tina' sio nga' mogonsok o kuih. Pogonsok ko di tina' do kuih, kosiap i kopogulu, om popio' noddi hiri'd lamari. Kopi' noddi hiri'd lamari, tongkiad no i tina' dau'd oruhai'd minongoi hiri'd, mantad hiri'd dapur, haro nongoi. Om ino po di tanak iddi nga' kasi minintong nga' a' hino i tina' dau. Ongoi no isio'd hiri'd lamari. Ukabai sio'd orulan i lamari. Rit ka nga' iti nopo molohing, iyokoyu hi asaru' do id dapur, nunu nopo i kajadi'd hiri'd dapur nga' oilaan dokoyu. Haro nopo i mongukab o lansang, oilaan dokoyu'd haro mongukab o lansang. Haro nopo i mogihum bo sikang, oilaan ngai' dokoyu. Ki? Haro pia hit mongukab pia dit ponompon do taakanon nga' oilaan ngai' dokoyu. Tu' naapal no dokoyu hi dapur, ki? Haro hot tingau do korikot nga' oilaan i dokoyu. Iri ni kolobihan di tulun-tulun do hilo'd dapur, ki. Jadi iti nopo di tina', orongou disio'd nukaban i lamari. Om oilaan toko no ti, iti molohing, ki. "Oyo," ka. Korongou nukaban i lamari nga', "Oyo," ka. "Ho," ka di tanak. "Ho," ka nga' ai mano kokito. Hiri. "Nu manu," ka. "Moi ko di di kuih," ka di tina' dau. "Moi ko di di kuih," ka. Nga' ino po i tanak iddi, moi daa kopio isio. Nga' nokosupan iddi tina' dau minonguhot. Om haro di lot kuntinod okito ku. Okey, miagal iti diya' lah, haro di bosikut do taraat ki. Mai no di tanak ukabai, katakan ti ti. Poingkaa nogi daa longon di tanak, poinsuang di tilo. Nga', "Moi ko di kuih," ka di tina'. Ka di tanak, "Hodi alo longon ku'd poingimpa' no lo kuih nga' monotos nod amoi," ka di tanak. "Hodi alo longon ku'd poingimpa' no lo kuih nga' monotos no isio'd amongoi paganu lo kuih," ka sio. Iyati' nopo ti nga' miagal iddi. Soira' nopo kopuriman toko'd ino po i koposion dati' nga' mahang-kahang no dit korotuon nga' ponotos toko' no daa dot minsodu'. Miagal po di tanak iddi tenum. Poingkaa no lo longon. Moi nopod supaya'd ai sio oimbayat do maganu ilo'd kuih nga' poinsoduon iti longon. Jadi ilo nopod kumoiso ilo kopuriman toko' nopod iyati' nopo nga' hiri'd disan dot ralan, id disan talun-alun. Hinggod ino po i koiyonon dati' di nga' milo'd karatu' dati', oilaan dati' bahaya' montok korohani dati' nga' poinsoduo' no dati' ti longon dati' mantad do hiti'd kuih ki. Iyolo' oddi. Soninaru dit piro-piro no tadau dati'd isuang do kobaktian do kosuabon nga' ogumu' i nawayaan dati' dot poingkukuro nangku' dot popoinsomok koposion dati' kumaa Kinorohingan. Topot nopo kopio om oinsanan nopo i pelajaran nawayaan dati' di nga' tonsi nopo kopio di om "I will go," ka. Kaampayan dati'd isuang do kebaktian, tanda' dot "I will go" no ri. Tu' ino po i tulun dot amu' "I will go" nga' ai isio mamung ko kebaktian ki. Haro kebaktian gereja nga' amu' i amung, haro kebaktian online nga' amu' i amung, kebaktian keluarga nga' amu' amung, lobi' po di kebaktian peribadi nga' amu'. Jadi keperluan nopo dadi diri di nga', "I will go." Jadi haro di tuhot di kosuab ot poingkuro ndo'd haro hi tambalut do magangat do haus ka. Iri nopo nga' poingkaa no moti longon iddi ki. Poingkaa no i longon nga' monotos od amu' i panganu lot bosikut. Hodi lo longon ku lo poinsuang nga' monotos od amu' i panganu lo kui ka di tanak. Jadi, "I will go" do kumoiso', koposion nopo dati', kopuriman toko' nopod hiri toko' bahaya' nga' "I will go", pokiso' no i longon toko', pokiso' no i iman dati', purimono' no dati' dot, "Oi, bahaya'," ka. Om minsodu' toko' mantad dit kedudukan iddi, tu' milo toko' ngoyon do rogon rimbito' kingon onuo'. Okey. "I will go." Jadi, "I will go." Keperluan nopo di dati' nga' mundalih toko' mantad dot iman dati' moi dit proses iman di togirot. Kopuriman toko' nopod i nopo hit kerohanian dati' nga' amu' gumamut. Maan dati' nu di taliti do Dusun ai. Maan dati' imuayai om nokuro tu' a' gumamut i kotumbayaan dati'. Poingkukuro nangku ti kotumbayaan do a' gumamut? Itu i mitu, ki. Aiso' perkembangan i suang do rohani dati'. Iyo di ko nopo om, iyo di nopo gisom bo dondo. Nga' ososonong po iti iyo di. Ino po ilot komoyon dilo hodi ilo kumoduo ilo nga' matai. Jadi ino po hit kotorimo toko' di Kinorohingan, okito tulun dot okon i' ko' ologod isio, nga' okon i' ko' oluhoi, itu i mitu. Nga' ososonong po ti di ko' it tok ologod do di timpuunon ki, adaras nod manahak kesaksian ka, i molong-kolong po bo sigog ka nogi di korongou ka nga' ani isio pointanud do id suang kotumbayaan. Jadi, sokiro nopod kotumbayaan dati' a' sumuni, a' gumamut, toinuo' no dati' ki, Cikgu Justin. Toinuo' no dati' nu madi kopio hot masalah iti ka. Om ino po i koilo do nunu ho kokuwaan do a' sumuni no kotumbayaan nu nga' iya' i sondiri'. Sokiro nopod manu kod ngoyon do tulun do suwai, ilaai nokuro tu' a' ko sumuni, mada' ko iddi. Haro nopo tulun dot moi pongilod nokuro tu' a' ko sumuni id suang kotumbayaan, tumogod ko. Haro nopo di tulun do moi rikot om papaharo oku diti dot pongilaan om sumuni no rohani nu ko amu' ka. Pinguhatan toko' noddi. Sumambayang kasari' kod monig kosuabon ka di monguhot. It contoh lagi. Amu' ka dati'. Sumambayang kai mamakan. Kadang-kadang indod ano kolihu. Om balansar kai malo boros Kinorohingan. Om hinggo po di balajar iti dondo. Ai, aku nokosiwat. Haro nopo i tulun do moi ponguhot diod iyo di, apanganakan ko. Jadi, iti nopo kopurimanan dati'd sumuni oku ko amu', nga' iyati' no moti koilo'd momurimon iddi. Suhuon toko' nopo tulun do suwai, moi pongilo tulun do suwai dot sumuni ko amu', tumogod nogi isio. Iyoho' nga' ngono ku nopo di pinguhatai'd nakasambayang kai monikid kosuabon. Impiro ko no balajar o kitab. Iyo di nopo tuhot do moi ponguhot doho om iyo di apanganakan oku i. Nga' iri pogi komoyon ku dot ai iya' nokoilo dot mongilo dot gumamut nangku i kotumbayaan nu ko amu'. Tu' sokiro nopo tulun do suwai moi pongilo, apanganakan ko. Osorou kasari' ku dit piro-piro toun di laid, haro diti survey dot pinosoliwan do mission. Miagal iri lalaid dot aiso survey ki do haro. Ino po i poguhatan do hiri nga' piro no buku ronuu buat dot nabaca nu ka. Suwai ko iri, impiro ko no moi sambayang do sontoun, kopoguli' kasari' ko po nangku persepuluhan. Haro iti anggota dot nu di maan dokou moi pongilo dot iyolo' ka. Kinorohingan di koilo keselamatan ku ka. Okon ko ilo penilaian ka. Iri nogi komoyon ku dot soira nopo suhuon toko' tulun do moi pongilo'd songkuro no kogiroton do gamut do iman dokoyu, iman dati', apanganakan toko'. Mantad iddi, I will go toko' sondiri'. I will go toko'. Kopuriman nopod ino po i rohani dati' nga' a' nakagamut, nga' I will go toko'. Oporlu'd I will go hiti rohani dati'. Kumotolu, koporluan nopo dati' dot I will go iti rohani dati', nga' iyati' nopo ti asaru' toko' kotoguang iti pogumbalan iti pomogunan. Okon nopo ko' pogumbalan do kosihatan, iti pogumbalan do pogiombolutan, pogumbalan id suang do koluarga', pogumbalan do karaja', kakayaan. Ogumu' nopo. Nga' pagangatan nopo di dati', kopuriman toko' nopod ino po i rohani nga' dadamot dati' dot id suang dot oimpit toko' lot kahaharan do pomogunan, kasanangan do pomogunan, masalah-masalah id suang koposion dati', koporluan nopo di dati' nga' mogidu' oku mantad do hiti ka dati'. I will go mantad di koposion rohani do miagal iddi, moi do ino po i koposion rohani ku nga' onuh do sumuni. Jadi hinggo ngoyon toko', hinggo ngoyon di korohanian dati'd hinggo di pakayaan dati'd I will go, mantad di korohanian dot id disan do ralan, korohanian do i hiri'd kowotuhan, korohanian i hiri'd osidung, rikoton nopo dati' nga' i hiri'd oluhup rohani, iman, taman rohani dit onuh. Om poingkuro, poingkuro toko' di ka. Ogumu' moti gia ti rohani iti, it haro no ngai' komoyon di tompinai diti nu'd iti suam-suam. Iti nopo suam-suam nga' hilo' nod, ilo' a' gumamut ilo' gi, hilo'd i kowotuhan. Gisom di a' di sumuni. Jadi poingkukuro toko' di dot moi dot ino po i rohani dati' do suam-suam iddi nga' sumuni miampai'd osubur, miampai'd onuh. Iso' no maan toko' intalangai dot kosuabon do baino. Ino po i I will go hiddi nga' iyati' no i I will go hiddi. Aiso tulun do suwai'd milo'd mamaksa' diya', milo mononsog. Nga' iyati' no i oporlu toko' dot mononsog kumaa dati' sondiri' dot I will go oku ka. Apakai moti ti mamaksa'. Nokuro tu' mamaksa' toko', mada' toko' do iyati' nopo nga' ahau toko' di rogon. Antakan nopo di 2009, antakan di bertugas oku hilo'd Intilibon. Om moi oku nopo di hiti hilo'd Tamparuli nga' sumakai bas mantad do Ranau, mantad Telupid, Mumbaya Ranau, mantad Ranau, moi dod hilo'd Tamparuli. Korohian ku nopo mandad do bas oponu, tu' mandad po tiga'd oponu i 12 penumpang iddi om mamanau nogi ndo. Korohian ku nopo mandad nga' amu' nopo olutasan o sorita' iti konduktor om i gori-bari dit minibas. Mogisosorita' nondo ilo om ogumu' no i pangajaran dot awayaan ku do hiri. Tumalib o sumandak kot opurak-purak i po. Nga' ogumu' nopo ot boros diyolo'. Ka nopo dit iso om, oo, ilo nopo rasuk isilo nga' tinahak o tambalut. Apia dadi isio orohian do mamakai tilo nga' i komoyon dot menghargai isio di tambalut dau, titahak tambalut dau om pinakai disio baino ka dit iso. Nga' ka dit iso yau, ilo nopo tulun ilo bonsilayon ilo ka. Bantaton isilo. Ilo pogi panampakai nga' bonsilayon, bantaton isilo ka dit iso. Kada' kou kama panampakai ti di haro i moti monondos bantaton kou gi. Sokiro nod ongoni basikot. Nga' kakagu dit iso. Ai, isio nopo lo'd iho kokito. No isio lo alaku. Ilo pogi did mamakai sio tilo nga' moi dad ginawo nopo sio om, iyo ti nopo panampakai ku om alaku oku ndo ka. Nga' iyolo' pia panampakai sio nga' ai alaku ka di. Irak-irakan nogi di diyolo' di. Ogumu' nopo i sorita' diyolo'. Om korikot no di iso o sorita' iti di hot maan ku di roitan dilo komoyon do paksaan ki. Om potogason ku dot id suang rohani nga' oporlu toko' do paksaan. Soputon. Miagal lo tanak, oporlu soputon. Sansagan. Nokuro tu' oporlu sansagan? Mai toko' imbulayai. Oh iya, pukul 11.53 no, hoi. Apo no pintangai lo pelajaran toko' lo. Okey. Haro diti songulun o budak sikul ka sio. Iti nopo nga' aku di ahandaman om miagal hilo'd SMK Matupang kari di. Antakan nopo di nga' pondan po ma bonsilayon ki. Na ino po di hit, okon ko bonsilayon di nga' bantaton kari. Susuai no di boros so baino, hoi. Okey. Undi nolihuan ku no di, nu di boroson ku diti nu. Okey. Ino po di hit, haro songulun o tanak dot amu' no moi sikul. Nga' sansagan no di molohing dau moi sikul. Korikot no diri soliwan do pagar, tingkatan no moti ri ka sio, aku nopo silap di nga' tingkatan 3 ka. Korikot hiri soliwan do pagar nga', oh, tingkatan 1. Sansagan po di molohing nga' adi sumuang. Korikot no di sigu. Hiti ka di sigu. Ngo sio gayato i longon, longon di tanak. Gayato nopo sio. Poilatan po i tanak nga' gayato nopo sio minoi sikul. Piro-piro no hopod toun, koruba' no di sigu id di tanak id di. Ka di di tanak di om, kounsikou diai gu tu' aku nopo dia' sinansagan, okon oku nokotulun do baino ka sio. Ino po di tanak id di nga' mantad di ponononsog id di sigu dau, isio nopo di nga' nokoumbangan di koposion disio di. Okey, iyati', oporlu toko' sansagan. Kada' dati' andado do gisom dot osimbayan toko' po om gumuli' toko' nogi kumaa Kinorohingan. Soira' nopo kosorou, kopuriman ko gumuli' do kumaa Kinorohingan, iri no hit timpu dot paling tepat do I will go toko' do gumuli' kumaa Kinorohingan. Iri no i popisosorion dati' dit soninaru dit kebaktian do minsusuab di ki. Kopuriman ko nopod oporlu'd gumuli' kumaa Kinorohingan, iri no i masa paling gokangam do gumuli' toko' kumaa Kinorohingan. Om oporlu toko' sansagan. Tu' tujuan nopo dati' nga' osonong. Sokiro nopod osonong o tujuan, aiso sala' dati' do mononsog. Tu' kompom no gia'd osonong o tujuan dati'. Ilo tanganak dati', milo-milo nopo sansagan om sansagan. Asagan dati rumikot kumaa Kinorohingan. Tu sumonu anu nopo sansagan iri nga monosol ko nondo. Kangagayo no dilo tanganak om sansagan nu po dadi nga hinggo po di mumboyo ki. Manu nogi sunudai om, oo, iyo di pama, ka nogi di tanganak kot okon nogi mamanganak dia. Jadi iyati kadau iti nongokolotou toko no diti, nongkolohing toko no. Anu daa muru om sunudan. Kopuriman toko nopo gumuli kumaa Kinorohingan, sansagan toko ot ginawo dati. A toko nopo sansagan om ingkaa-kaa toko nod hiri-hiri no. Ki? Woyo sahuyut ko nopo om aiso kotutukon dati id suang rohani. Sansagan toko, "I will go," ka dati. Nu ka gia lo, will ka nopo lo nga mooi oku no ka. "I will, I will," ka. Jadi koruba toko nopo kaantakan di i koimbayat dati nga sorohon no dati dot, "I will," ka dati. "I will go." Haro nopo tanganak kot magandad do haus, magangat dot haus. Mooi no dati longon dati nga kopuriman toko do, "I will go," ka. Kada no andado dot osi simbayan po ti om, "I will go" nogi ka. Soira nopo kosorou ko di dot gumuli ko kumaa Kinorohingan, itu adalah waktu yang paling tepat do gumuli toko kumaa Kinorohingan. Jadi tu aransak ko di mimbalangas baino ki. Nga pukul 11.58 do di tompinai-tompinai. Oh ya. Siou tu haro minomolohou diti nu. Mungkin do noputut diti video do oruhai. Iti no masalah handphone no pakaion dot streaming tu haro nopo momolohou nga oputut ki. Nga pogumbalan nu moti ri ki. Mana tau koilo isio do streaming oku om umbalai toko ka. Jadi, "I will go," oporlu toko do mononsog dati. Sansagan toko rohani dati. Mungkin do timpuunon nopo di om a toko osimbayan. Nga poduli dot osimbayan ko amu, tujuan nopo dati om rumikot toko dit komoyon dot koposion do oluhup, iman dot ogirot. Proses nopo gia lo nga timpuunon nopo nga memang a toko osimbayan. Nga iri no proses di. Kada dati andado gisom dot osimbayan toko po om, "I will go" nogi. Okey, kada dati mai andado tiyo di. Okey. Mokianu po di peluang iti do haro po tongo 20 minit lah ki. Buli bo ki. Manu oku, a kou po apasan om tumingkod oku no. Tu apasan kou nopo om a kou no mokinongou kagu. Id suang dot Kejadian pasal 22. Iti nopo nga minongigit dot tulu dot kotumbayaan iman di Abraham numaan tiso ka, numaan ujio. Iman Abraham, kepercayaan Abraham diuji. Okey. Jadi oilaan dati dot mantad nopo di 1 hari bulan 2, monikid kosuabon nga hano-hano om Abraham, Abraham, Abraham ot oroitan dati. Jadi Sabat do baino nga oroitan po dati tu haro kaitan ilo dot "I will go" iti rohani dati. Insan kosuabon, insan tadau, ka di Kinorohingan om, moi ndo papasambah do korban. Korban nopo pasambahon nu nga ilo tanak nu goliid ka. Ishak. Goliid. Songulun. Songulun. Om iyati nopo do uhoton dot iyo di om poingkuro do kotosorou. Iri-iri nogi di om suhuon do Kinorohingan do moi pasambah. Okey. Jadi, om bah, mongoi ka di Abraham, sunudai sio i tanak dau, Sokiro nopo dot aku osilap idi nga' i nopo i tanak disio nga' dalam lingkungan belasan tahun. Dalam 13, 12 miagal idi lah. Om iti Abraham iti nga' intaan nopo dati hilo'd Oswau Channel om haro no i khotbah pasal dit tanak di obingumboyo', kan tatajuk idi dot aku no osilap. Jadi milo tokou moi, milo kou moi intong lah, okey. Jangan lupa sikarap, ya. Jadi soira' nopo di dot i pogindalanon iyolo', mai pogi dokou purimon sokiro tanak dokoyu. Aku di koilo dit inongkolo toun o tanak lah. Nga' miagal nopo dahai it haro nogi 8 toun, 6 toun, 4 toun do tanak. Maan nu nopo pomusarahai. Pomusarahan nu nopo nga' kadang-kadang ko koihad ngai' ko do kopuriman, kosorou. Okey, miagal iti. I nopo i podosi no kopio dati nga' orikot nopo ndo it koisi-isaan do ugama nga' haro nondo ti komoyon dot pemaksaan ka. Iri nogi podosi dati digi. Om angatan no ngoyon nondo i tanak dati. Ngoyon nondo i tanak dati. Moi nondo pisau. Osorou kasari ku i Pastor Cosmas Dominic kot iyo di dilai. Moi nondo dit pisau, kat sio mangkat i tolingo, id dapan di tapa' dau, tapa' di tanak, tumanud ko ko amu' ka. Aku nopo tumanud, putulon ku ti tolingo tanak nu ka. Nu o pendirian nu? Sokiro inggoriton i tanak nu id dapan nu, aku tumanud ka nu. Mihadi-hadi tanak kot oruolan. Mapapa' momolohou diya'. Om onuo' no lo tunturu'. Ngo' pohon doto' do iyolo' om poinggaa o dangol. Tumanud ko ko amu'. Songkuro rinuol o ginawo nu'd kokito'd id dapan do mato nu'd inggoriton, ki. Jadi i Abraham ilo nga' iyolo' i topurimanan, isio lo nga' tulun i'. Haro kopurimanan di miagal do dati'. Om sudah pasti dot soira' nopo belasan umur oti tanak dati' nga' ogumu' no i pengalaman-pengalaman dati' do miampai lo tanak. I suang dot antakan do modop, i suang do karaja', balajar, mogindalan. Iho nga' asaru oku momusorou. Kalau, sorry palis kadi dan i dati' boros ki. Sorry palis lah. Semoga tidak berlaku lah. Kalau dot kopogulu'd kotongkiad ilo tanak ku dot hiti pomogunan. Boros nopod it akasari nga' apatai. Nga' hiri no kangku'd koihad oku sumonud. Osorou ku nondo hit piombolutan dahai. Om i koinsamakan disio. Soira' korikot ko mantad do karajaon nga' aransak ko isio monorita' diya'. Poingkaa, poingkaa. Haro i tingau nga' poingkaa, poingkaa no moti ilo tingau di baino ka. Momusorou ku nondo dot a' nondo isio hino. Sorohon ku nondo hi piombolutan it kohinaan disio nga' hiri no koihad ngai' toko' gi. Iyati', iyokoyu i mikoruhang nga' iyo dihi'. Moi nopod i nopo i pikoruhangan nga' iyo di osomok kasari nga' minsorou toko' no poingkukuro mad a' no hino lo koruhang ku ka. Iri no ngai' tosorou toko' di. Om iri nondo osomok toko' daa ndo. Okey, gumuli' toko' di Abraham. Jadi isio sudah pasti dot linaid-laid disio miampai di Ishak i tanak dau, ogumu' no i kebersamaan diyolo', i kopiampaian diyolo', it opurimanan di Abraham. Om baino, pasarahon di kumaa Kinorohingan. Apatai nodi isio baino. Om opinsorou nodi di Abraham i nawayaan diyolo'. Sudah pasti i ginawo disio nga' sebagai tulun di koubasanan, apaksa isio do moi poposombah di Ishak. Apakai kasari apaksa do hilo gi. Mau tidak mau nga Kinorohingan no monuhu, moi kasari Abraham. Oupus isio di tanak dau, Galeed yati ka dau. Soira nopo do haro ti pagangatan dot, "I will go untuk bertobat." Oupus toko pia koposion dati ti pomogunan. Nga koduhung kad iri pagangatan do Kinorohingan, "I will go." Apaksa toko pia. Nga koduhung kad Kinorohingan no magangat, kono. Apaksa ka amu nga mooi toko nopo. Orohian oku di boros pendapat di Doktor Elwin Chong. Tuhan Yesus nopo magangat dia, tiada maaf do a komoi. Tulun sopi tulun nopo magangat, milo toko po moboros sot, "Aya, haro po di ngoyon ku, mooi oku ndo suab lah," ka. Nga Tuhan Yesus nopo magangat dia, tiada maaf toko no. Mesti dot "I will go" toko. Abraham sendiri sebagai tulun, haro kopurimanan disio do olisi di tanak dau Galeed. Nga oleh kerana dot sinuhu do Kinorohingan, "I will go," ka di Abraham. Susah i moti ti "I will go" ki. Okey, boroson dati dot Kinorohingan nopo om iyati, iyati nopo nga miagal di Abraham, haro lo koupusan dati do dom pomogunan. Oupus toko no iti pomogunan. Nga patahakon nu moti dilo, "You will go," ka Kinorohingan kumaa dati. Songkuro pia koruolon dati nga tongkiadan toko nopo ri. Songkuro koruolon di Abraham dot popokorban di tanak dau. Olisi isio id pomogunan, gisom hinggo pia nga olisi isio. Nga koduhung kad, "You will go," ka Kinorohingan. Ka di Abraham om, "I will go." Apaksa ko dot will go do gumuli kumaa Kinorohingan, nga koduhung kad iri o pagangatan Kinorohingan, "I will go," ka dati. Miagal di Petrus. Nosontuangan ni hai Tuhan dot marambot, aiso naanu-anu. "Tetapi Engkau suruh, saya pergi juga," ka di Petrus. Nga monuhu ko, om mongoi oku di kasari ka. Sansagan moti Petrus hiri di. Isai di ta obinsuhu dati di ki. Isai di ngai ta apanganakan. Iya nopo bopuluh tahun ko no mararambot. Oilaan ngai nu no poingkuro tawan do haro sada. Rikot-rikot nopo Yesus. Dangadau po kagu. Ba, mai di kagu, parambot di kagu, ka di Yesus. Nga asansagan i Petrus. Nga ino po i osonong got okito dati di Petrus nga, "Oleh kerana Kau suruh, saya pigi juga," ka di Petrus. "I will go." Abraham, asansagan isio. Nga mantad ko pagangatan di Tuhan Yesus, "You will go," ka. Nu ka di Abraham, "I will go." Agat pia i ginawo di Abraham. Agat pia i ginawo di Petrus. Nosontuangan dot aiso naanu. Nga, "I will go," hi ka di Petrus. Pagangatan nopo Kinorohingan om tiada maaf. Kono ka nopo, anu, intai pogi gi, ka sio. Kono tanud doho, ka sio. Nga haro iso ot sorita dot ka nopo di tulun om, "Moi oku po pomolobong gi tapa ku," ka. Nu ka Tuhan Yesus, "Biarlah orang mati menguburkan orang mati," ka sio. Intaan toko nopo i situasi do hilo, nga kono ka nopo Tuhan Yesus, boros nopo orang putih nga compulsory, ki. Nda iyo di kari di, compulsory ka. Tiada maaf, tiada alasan. Jadi, iyati, olohou toko nopo Kinorohingan, sokiro nopo do iman nopo dati nga i hiri disan do ralan yang terdedah kepada kesesatan, ka Malayu ngai di. Sokiro kopuriman toko'd i nopo i iman dati' nga' a' gumamut tu' ogumu' watu toi ko' osidung i iman dati', kono ka nopo Kinorohingan, tumindal toko' nopo, tumindal toko' nopo mantad do hiri kinoiyonon iddi om moboros toko' dot, "Tuhan, I will go." Jadi keperluan nopo di dati'd pertama kopio'd menyahut ilo seruan dot SDS om pomogunan, "I will go," iti rohani dati'. Kada' toko' po pinghali-hali dot moi ilo soliwan. Iti po rohani dati'd oporlu dot "I will go." Id suang gereja oporlu toko' pod "I will go." Tugas-tugas dalam gereja, berkhotbah, berdoa, moi sambayang. Ilo no i "I will go" dot pertama'd oporlu maan dati' pointalango'. "I will go" toko' nopod id suang do rohani, oinsanan nopo i susuai di nga' sumusuhut. Awayaan no dati'd id suang kebaktian subuh, osonong nopo no, otumboyo' nopo no koposion nu, a' ko i' oporlu'd SDA oku ka. Otutunan no tulun dot iya' nopo nga' pananud do Kinorohingan. Jadi langkah pertama dati', "I will go," iti rohani dati'. Id disan di ralan iti rohani dati', "Tuhan, I will go." I kobulungkutan, i kowatuhan iti rohani dati', kopuriman toko'd a' gumamut, "I will go." Asansagan pia. Miagal di Abraham, asansagan isio. Miagal di Petrus, asansagan no marambut. Nga', "I will go." Tokom anaru no di. Haro po moti kagu lo asi nga' ino po it paling mencabar dot "I will go" rohani dati'. Nga' iti no korohian dati' do hiti pomogunan. Nunu dokoyu korohian, a' ku i' koilo. Oinsanan nopo ti nga' amu' toko' nopo ti koilo. Songkuro kogiroton do iman dokoyu, iyoho' nga' a' ku koilo. Songkuro kogiroton do iman ku, iyokou nga' a' i' koilo. Nunu no i karatu' dokoyu, iyoho' nga' a' ku koilo. Nunu no i koimbayat dokoyu'd moi'd id pomogunan, iyoho' nga' a' ku i' koilo. Nunu no i milo mangahak diya' dot "I will go," iyoho' nga' a' ku i' koilo om nunu. Tu' moi oku nopo pongilo om apanganakan kou i' ki. Ngon nopo uhoto' dot ososorou nunu po dai milo popoguli' diya' ka nopo, isai ko moi pongilo ka dati'. Jadi oinsanan nopo nga' mantad dati'. Iyati' no i koilo'd nunu korohian dati', nunu i kaantob dati' rumikot kumaa Kinorohingan, songkuro no iman dati', songkuro kolomokon dati', nunu i milo popoguli' dati'. Oinsanan nopo nga' oilaan i dati'. Nga' i nopo i masalah nga' saya tidak mau ka dati'. Jadi ilo' no dadi ilo'd seruan ilo'd "I will go." Iti rohani dati' do dondo. "I will go" dati' rohani dati'. Sokiro nopod "I will go" ti rohani dati', nunu nopo nga' will go ngai' nopo ri. Okey. Ino po i contoh nawayaan dati' diti nu nga' sokiro nopod "I will go" toko'd id suang do kerohanian, tugas-tugas nopod id gereja om will go ngai' toko' nopo. Suhuon ko khotbah, haro jadual, ponuon nopo dati' ki. Suhuon sumambayang, nu di kosusah sumambayang ka. Tu' ino po i ginawo nga' will go no kumaa Kinorohingan. Miagal bo gia di miuhang-uhang iri asi'. Soira' nopod miuhang-uhang, "I will go" nopo ki. You will go nopo. Osonong nopo i ginawo nu. Nga' nunu nopo i ponuhuan, korohian, pagangatan nga' "I will go" toko' nopo. Id suang rohani dati' nga' miagal iddi. "I will go" toko' nopo ndo, pologoson dati' ginawo dati' do gumuli'. I, I sendiri ki, I. Pologoson dati' dot iyati', "I will go" gumuli', nga' mintalang nondo i kosiribaon do ginawo. Tu' gumuli' toko' pogi ddi nga' tanda' do iyati' nopo nga' kopuriman toko' dit poingkuro keadaan rohani dati'. Okey. Jadi, I will go. Kada' toko' popinghali-hali'd moi panginjil. Iti po rohani dati'd I will go. Rohani saya harus will go kepada Tuhan. Jadi, nunu di langkah-langkah dot I will go? Iya' no koilo'd otopot kopio. Okey. Nga' haro i bo ndo lo cadangan-cadangan dilo nga' pukul 12.16 di osonong ko hiloon toko' po lo. Maan toko' oputai dot monikid tadau montok kopoilaan dati', monikid kosuabon pukul 5 do minsusuab nga' haro ti kebaktian dati' dalam bahasa Dusun maya' diti Dusun Ministry Osuau Channel, Facebook Libit Gutut. Om iso ralan dot I will go, tumanud toko' ti kebaktian. Sokiro nopod a' ko karati Dusun, haro i kebaktian do susuai, miagal ko hilo'd Kapayan, haro i. I will go nopo mangkud i osonong dadi kopio haro kebaktian peribadi nu kumaa Kinorohingan. Jadi, I will go kosuabon do suab pukul 5. Iso langkot i milo'd I will go nga' mampai toko'd isuang do kebaktian. Okey, kumoduo, insan po kagu magangat oku dati' dot ai subscribe Osuau Channel. Kita mau capai 1,000 subscriber. Tujuan nopo dati' nga' I will go i ka dau. I will go toko' sompomogunan maya' iti Dusun Ministry, boros Dusun. Milo toko' ndo dot online Facebook, online YouTube, live. Isuang do khotbah, hinggo nopo ndo nga' milo toko' rikoton. Okey. Jadi sama-sama toko' I will go do timpu dondo. Okey. Pukul 4.60. Pukul 4, okon. Pukul 3.110, tompinai. Tompinai Albert, okey. Okey, jadi mai toko' no posoroho' kumaa Kinorohingan, I will go dati'. Ogumu' o kolomokon dati', ogumu' kobolingkahangan dati'. Nga' sokiro nopo miampai toko' Kinorohingan, sumondi toko' Kinorohingan. Nu ka di pelajaran dati' di piro-piro tuo kosuabon di gulu, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Okey. Isio nogi hasandihon toko'. Jadi mantad di diho miampai toko' kagu di tompinai Masmil, Kinorohingan no sondihon dati'. Isio no i milo do mangahak dati', minsomok toko' kumaa Kinorohingan. Milo mangahak dati'd mantad do hiri'd kinoiyonon dit ongoi rogon, mundalih toko' kinoiyonon dit osimbayan. Kinorohingan no i milo mangahak dati' dot mantad do iman rohani dit a' momugamut, a' monguwa'. I will go, ahakon toko' do Kinorohingan. Oh, om miampai toko' di kumaa disio, om katalib nopo ti, mogiampai toko' nod isuang do sambayang. Odo, om miagal di ta monguni. Oleh karena adi monguni, orohian oku ndo magangat dati' dot haro i kagu ti lagu Dusun. Oh, om monguni po madi. Nga' maan toko' ndo pokinongoho' iti iso' kagu lagu Dusun. It mantad di tompinai Rika, matu ngaran sio ti di. Iti nopo nga' i live di PKP tahun lalu. Koposion diti ogumu' pogumbalan, nga' noilaan toko' ti mantad minimpuun koposion. Nokoduso nopo tulun hilo' id Taman Eden, nawaraan no Tuhan konggoriton pomogunan. Nga' nokuro tulun songuhot-uhot kasari'? Nokuro gia ti Tuhan tu' oinggorit kasari'? Nokolihu ko nangku bang koinggoriton no timung, kada' tangkab o ginawo nu, haro Tuhan mantamong. Nga' nokuro tulun songuhot-uhot kasari'? Nokuro gia ti Tuhan tu' oinggorit kasari'? Ogumu' pia pogumbalan, pogiroton no ginawo nu, Tuhan mongukab ralan, rikot no kumaa dau. Rikot no kumaa dau. Okey, kounsikou tu' miampai toko po id suang dot ai pelajaran iti, gisom bo nompok, om kanou di misiso' toko dot id suang do sambayang.